Assalamualaikum, ketemu lagi sama kita nih Gam Power channel. Jadi tutorial cara bersih solenoid ataupun kran mesin cuci ya. Ini baut cuma ini dia pengikat solenoid di bodi, jadi perlu kita lepas dulu. Kita ngambil bor, maaf, bor bukan di tangan ya. Kita buka dulu, ini bautnya doang, buka, selesai. Ini tarik, yang penting ini kabel ini tarik, soket nah, kita buka ya. Agak gelap di situ guys ya. Kita buka, waduh pas emang kaki susah juga ini sendiri. Iya, buka baut, baut udah, baut lagi, baut satu lagi, udah, buka baut, udah, bautnya udah terbuka. Ini solenoid mesin cuci, jadi begini dia ketika bersih, nah, berkarak dah kan, artinya nurun, menetes. Kita bersih ini dulu, cuci yang bagus. Ini sebagai magniknya bos kawan, kalau nggak ada ini dia nggak bakal mau nanti, karena ininya udah masuk ke sini ya. Oke, begini dia ya, masuk ke dalam ini dia per oke ya. Intinya penting ini payah juga sarung tangannya di lapangan, lupa buat tripod, maaf ya. Gini ya. Nah, oke, main lah, harus main lah, bersih yang bagus. Ini yang kita cuci, ini dia ke sini penutup. Kalau kita tiup jangan lupa, jangan terbalik, mau dia nanti gini bos. Nah, ini dia ditutup. Kalau waktu hidup ini sejenis magnetik, sini dia narik, terbuka lah nih kan. Yalah, begini dulu kita cuci ini, nanti kita pasang balik. Sebentar guys, sudah kita pasang kembali bautnya 4 nih ya kan. Kita pasang dulu apakah airnya netes. Yang ini ujungnya kita colok sama 4 mentok udah. Oh, ini kabel sensor
agak gelap di sini guys. Oke, masuk begini, masuk ke sini. Pasang baut lagi. Nggak usah pasang baut, kita ini dulu soketnya seperti tadi. Dan kita masukkan air dulu ya. Selang lupa ya tuh. Udah. Silang air. Buka keran air. Udah menyediakan power listrik. On off jalan ya kan, ini dah DI delek karena belum kita pasang tutup. Jadi sementara kita pasang tutup ini biar terbaca ada. Nah, terbaca ya kan. Nah, udah dibuang air tadi. Buang air bawaan karena kata yang punya dia ini airnya kecil keluar, padahal kalau di keran kita lihat tadi airnya malah deras sekali. Itulah cara-cara mengatasi senoid ataupun jenis stop keran mesin cuci. Jangan lupa ini. Dan kalau membuat manfaat ini video, tolong di subscribe. Oke, kawan-kawan semua ya. Satu lagi nih, ini namanya water level pembacaan berapa kilonya baju kita atau kain atau jenis apa. Jadi dia baca penuh, kasih air penuh, kurang kasih air kurang. Ini adalah air dah lumayan bagus. Nah, lumayan bagus daripada dari metes. Oke, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.